Na geto kasa ka prublema talvez soluson Rosa dja tiru sta na moda Mas é 50 pur sentu di jovens ta droga N gosta di nha zona ma ka ten tantu pa N orgulha Un sa fla segredu ma nu sabe kuzas meste muda Tudu joven kre imigra sonhu amerikanu Globalizason distrui getos kovardianu Rapazinhus más armadu ki pulísia Distinadu pa konplikau bu vida Na rua tudu algen é otoridadi Bu ten dinheru, bu ten kunplisidadi Pruema droga é ta pruduzi adrenalina Falsu sensason di felisidadi Ô bu ta kai ô bu ta linha Na rua tudu joven ten pasajen na kriminalidadi N prende-l na prátika é ka nada ki N studa Yo é más ki palavras é krónikas di rua Si bu sta bebi grogu ta bafa ku bula Putus ta kóre tras di bédja postura Des anu dja ta frega Sen sabe poi kamizinha Sen ser mudjer Ma ti ta odja nuvéla ka ta iduka fidju Dipôs es ta fla N ka sabe mo ki na bandidu Ta ama ta odia ta odia ta ama Ta tra garafinha ta txera pa grama Djunta mo pa nu pega pa nu labanta Kunpanheru broda broda zona zona Afrika interu Mama fla nhas irmons pa nu fala séru Ma rilason pesoal ten más valor ki dinheru Solusons i dexa di atribui erus Skese nos traumas infrenta nos medus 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 Yeah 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 Forsa Afrikana Revolusionária do Povo. Está complicado. Yeah nhos ten ki xinti kel-la rapaz É más ki palavras, é krónika di rua. MC é mestre kultural, mestre di konsiensia, bu ta ntende? El ki ta movimenta tudu na fogu, é un lider, un MC é un lider, nu ten lider moda pur izemplu Cristo, nu ten lider moda Kenaton, nu ten moda Cabral, Marcos Gávea, é grandes MCs, purtantu nu ten Rakim, nu ten Divine, nu ten Dead Prez, nu ten monti MCs, MCs é kel ki ta movimenta, movimenta di kurason. MC é kel intelektual, é kel ki ta pensa, ten konsiensia, MC é ki ta mostra puzitividadi pa povu, ki ta mostra, ta alerta, ta sperta povu. Ke ki povu ka sta odja, MC ta pasa-l, MC ta transmiti-l. Purtantu, MC é un grandi omi intelektual. É postura, MC ta studa, ta piskiza, MC é moda rei. Purtantu, el ki ta kordena, el ki ta ordena. Purtantu, MC. É kel núkliu, é kel sérbru, el é kel ómi ki ta leba, ki ta traze. É ma un mensajeru, né? MC não só un revolucionário, ma el é un mensajeru própi. Pô, el ki ta leba mensajen, né? Imajina si N sta tristi gosi di onti foi diskursu, é oratória, né? É palavra di MC ki ta traze-m kel konfortu, ki sa ta abri nha menti, né? Pa un kel realidadi ki mi, kel otu, kel otu manu, si klaru, nu ka kre infrenta, né? Nu sta fla-u, ten grandi diferensa entri rapper, MC, sima ki sta fla rap e hip hop, né? Enkuantu ka tene kel konsiensia, bo poi ka un MC. Pur izénplu, si pa un rapás tra un titulu pa ses kabésa, txoma ses kabésa di MC. MC é kuzê? Kuzê ki é MC? Manda fla, bo se hip hop ten stória más txeu ki diskubérta di Kau Verdi, má ku sen difinil, sen txoma bo kabésa di MC. Kel-la nu ten ki ta odja-l tanbê. Ta mostra fla ma alguns algen ka é MC, má pa ser MC ten ki ta luta txeu. Bo pode ba universidadi, ma ka signifika ma es ta da-u diploma. Bu ten ki ta luta pa bu pasa, pa bu konsigi. O fatu di bu ta faze rap o bu ta faze hip hop ka signifika ma el ta da algen sertu tipu di titulu. Bo titulu ka ta dadu, titulu bu ta konkista. MC mo ki faze la, bu ten ki ta bai pa faze si, pa leva. Ma MC ka nada ku tenta universidadi o tenta skola o ta sta na algun tipu di komunidadi o asosiason komunitáriu. Tenda ki sta djobe un titulu la, kila bu ta konsigi au longu di tenpu. Hip hop ten txeu aver ku sensibilidadi, pensamentu, konsiensia, konhisimentu propriu. Ni sabi mau ku ta sta. Pa modi ta flau, N ten munta algen ta txoma ses kabesa di MC, es ka ten un pingu di sensibilidadi. Ni es ta oi algen na rua, es ka ta para pa es djuda-l. Osea, es ta oi un kriansa, es ka ta para pa es insentiva. Ni munti bes es ta dismotiva. Ni algen ta meste. Precisa de ajuda bo ka sta la MC kel la yo MC ka so entra studio faze munti som MC ka monta fla da munti entrevista por exemplo sta na radio sta na munti show ka monta fla mo ka tra bo ten ki tra bo ten ki ta kume es ta fla agora e N ten ki ta kume ma mi ka kume ku konsiensia mas tardi pa N ser ma nha imajen ma nha perkursu ka sta suja sa txeka. Tudu kel ki N pega nel ma ka sa ta suja, el ta ser un algu puru. N ta fla-u, ten ki ten sertu grau di sensibilidadi pa bu torna un MC. Enkuantu bu ka fika ta oia bus irmons ku un odju más midjór, bu ka txeka sosiedadi, txeka komunidadi, enkuantu ka pensa na faze algu grandi, kel titulu di MC nunka é ka válidu. Au kontráriu, el é inválidu. Txeka, más ô ménus MC. MC é kel elementu ki ta kontrola situason nun kualker runion ô asenbleia. El é kel líder, el ki ta kontrola konversa, el ki ta kontrola rapalku. Bu intende? MC é un ómi sima Jizus Kristu ô sima Bob Marley ô sima bu intende? Malcolm X ô sima Martin Luther King, Mandela. Bu intende? Amilcar Cabral. Es é ómis ki nu ta konsidera MC. Bu intende? Pamodi es luta pa un kauza bunitu, di kes kauza más bunitu ki mi N odja na mundu, bu intende? Redenson di ómi negru ki sufri skravatura. I di la ki ta ben tudu kel konseitu di MC, kel ómi ki ta karega tudu kel sabedoria, bu intende? Kel orador, en termus muzikal, en termus di stória, lideransa pulítika, na jeografia, na tudu kuza si. É só stórias i difinisons di teritóriu. Kel teritóriu tinha kel líder ki éra kel MC. Tudu skrita ki dexadu, kes livrus, kualker tistimunhu ben na skrita ô na arkitetura, é sénpri kes líder ki dexa-l kes. Es ta kaba pa ser kel MC, kel kontrolador di ténpu. Oji en dia dja é sô kel difinison di pega mikrofóni, si txoma-l di MC, má el é mutu más anplu ki kel-la. É kel ki pensa, ki dexa tistimunhu. Kes la é kauza di revoluson é sénpri stevi la MC, sénpri kel kauza foi kel kultura asin. Na stória di afrikanidadi, MCs é kes pastoris di igreja asin ku grandi lideransa. Ka kualker un, ta odja na kel oratória, na kel diskursu, na tanbe na tradison di povu asin. Kel más grandi, kel ta konta stória. MC dja na kontestu afrikanu el é bazi di pasa testamentu. Oratória, arti di oratória, di skrita, transmiti kel verdadi di kes antipasadu, tistimunhus ku ta dexa kel eransa ki nu ta toma, kel kaminhada, kila tudu é ta kaba pa ser difinison di MC, pasadu pa MC, kel futuru sin, senpri ta djobe kel MC. Ma i na dia a dia, na bu vida, na tudu kel ki algen ta faze la, bu ten ki sta la un MC, kel atitudi konformi ta brasa kel kultura. Mensagens puzitivus Rivolusiona pa nha povu Organiza nos getus Rikunhese nha negritudi Studa nhas ansions Luta pa dias midjor N dadu otorizason superior pa N orienta. Hip Hop Munti algen ta difini-l kómu un kultura juvenil ki ten stadu ta spandi désdi dékadas di 70 di sékulu pasadu, kómu un instrumentu di reivindikason y protestu jeradu pa situason sósiu-ekonómiku y dizigualdadi sosial ki kamadas konsideradu más fraku di sosiadadi ta sufreba. Désdi nton, hip hop ten vindu a ser un fator di koezon sosial, un arma lirikal, un instrumentu di konsiensializason, sensibilizason y mobilizasons di masa riferenti a temátika y a rizoluson di situasons problemátika. Hip hop surji kómu un opson pa jóvens, undi es tinha liberdadi di expresa ses opinion, kaske ses vizon, soluson pa midjor situason. Y non só. El expandi pa mundu interu ta kontajia pesoas di diferenti kamada sosial y faixa etária. Oji N ta pensa na hip hop kómu alma di un novu revoluson, undi ki é nisisáriu ki MC seja konsienti pa el rifleti kuzê ki sta na se menti, pa el leba un vida korétu na kaminhu rétu, pamodi é supostu ki el, MC, seja líder di se povu nes novu kaminhu di revoluson. Na Kabu Verdi, hip hop sa ta ganha spasu, el sa ta toma novus dimenson, y kel-li é bon pa nos nason. Mas, kómu kada ason ten un riason. É vizível ki ten un luta forti pa stankamentu, ô seja, pa MC pasa prusésus di marjinalizason, prinsipalmenti pa kes ki é más tradisionalista, ki ta txiga pontu di odja-nu kómu bandidu. Es ta prokura tra-nu nos obijetivu, nos perspetiva puzitivu di vida, pa es dexa-nu sen saída. Mas, nu ka pode para. Luta ten ki ser kontinuadu. I dipôs, dja txiga ténpu di nu ser livri, di sai di krizi, di mostra mundu mo ki nu ta vive, kuzê ki nu ta faze, kal ki é mensaji ki nu ta traze, pa es para, pa es xinta, pa es obi nos frazi, pa es analiza, pa es para di vandaliza, pa es ka fala sen rasionaliza, es ten ki idealiza, nos é di rua, mas nos é kultu i nu ten kultura. Nu ta karega hip-hop na veias, na sangi, na kabésa personifikadu, nu ta revela realidadis i sofrimentu injustifikadu. Hip-hop, pa mi, é sinónimu di revoluson, nu ten ki xinti-l pa nu pode vive-l. Hip hop konsienti, hip hop konsiensia é kel hip hop ki ta traze-u soluson pa bus prubléma, kel hip hop ki ta mostra-u verdaderu rialidadi i sentidu di vida, kel hip hop ki ta pega más na kel ladu di informason, formason i transformason. Hip hop konsiensia é más na kel vertenti la, leba algen a konsiensializa, a ten un brevi ritornu pa se kultura, pa se identidadi, ô midjór, pa se ansestralidadi. Purki konsiensia linpou bu menti, trou tudu inpureza di kes xa fo tipu venenu, influensia, akulturason. Ntende? Kela ki hip hop konsiensia ta trazeu. É pur isu ki hip hop konsiensia munti bes e ka ta aplikadu, pamodi a partir di mumentu ki bu diskubri ma kel hip hop é algu konsienti, bu ta ten un sertu, N ka ta fla medu, ma N ta fla riseiu di xinti kel transformason. Pô, é un transformason radikal. Ta ben ku kel sértu radikalidadi, má munti algen ta persebe-l komu afrosentrisidadi. Má omésmu ténpu, es ten kel konekson, pamodi kel sentidu verdaderu di un orijen di un povu ki sta la. Ntende? N ka sta fala di un povu spesífiku. Hip-hop N ta odja-l a nível mundial, kualker povu pode faze hip-hop, má sénpri nu ten ki ta odja na ki pontu ki pega. Kumesa, el kumesa ku konsiénsia, si el kumesa ku konsiénsia, pamodi ki oji nu ka sta faze-l ku konsiénsia? Dipôs nu tanbê nu ta fla ma nu sta da kontinuidadi a kel luta. Kontinuidadi é pega kel konsiénsia pa nu leba. Nu ka pode ben faze hip hop pa nu agrada, pur izénplu, 85, 75, 80 pur sentu di algen si nu sabe ma kel 5 pur sentu ki ten kel menti própi pa seta-u el, pa konpriende-u el, nen pa transmiti-u el i dia ki bu parti pa infinitu pa algen kontinua el. Hip hop konsienti más ô ménus é kel-la. É más grandi, má N ka sen papia más fásil, un papia más nu ka ta sai di li. É un kultura grandi, man. Nu ka pode limita-l na un kuatu paredi i nen konprimi-l na un folha kadernu. É un movimentu internu internu, é ka sinplis gravason, yo. É ten un razon, é un movimentu sosial, yeah. Pa sensibiliza, pa analiza nos situason atual. Ou no, Jess? Yeah. Hip hop, hip hop é kultura grandi, man. N ta fla si pamodi é muda-m, man. É da-m otu vizon. Txeka ese gósi li. Txeka kuzê ki N sta faze. Sa kel ki N prende ki sa tenta traze algen ki sa ta sisti es filmajen nes mumentu ntende? É kela ki hip hop faze-m gosi podia staba la baxu la trapadoru ma alén di ta ben da nha kontributu pa es muvimentu yow beautiful bunitu man. Hip hop é un muvimentu é un muvimentu global é un muvimentu kultural ekonómiku. Ta karega tudu kes fator la, pulítiku, ekonómiku, kultural di povu afrikanu. Hip hop ku Áfrika sta ligadu, pa é un muvimentu ki ta ben di opreson, é vós di opreson. Tudu kel manifestason, desdi fla ku boka, flow, bu intende, dansa kultural i i dizenha, spreson di arti, grafiti, bu intende. Tudu é kel-la, é kel é kel rivolta, kel ansiedadi di liberdadi ki ben tudu ku povu afrikanu. Nton, hip hop é un kaminhu pa liberdadi, bu sabe? I es sta otomatikamenti ligadu ku Áfrika, kon Áfrika nu sabe ma é submetidu a 500 anus di skravidon, bu sa ntende? Nton, nu ten hip hop oji pa nu, komu kel inpulsu pa nu alkansa liberdadi, total redenson, bu sa ntende? Na Palásiu Kultura yo N ta mostra nha identidadi yo N ta mostra nha kultura N ten ki mostra nha privasidadi N ten ki mostra nha afrosentrisidadi Seja la na undi ki N for Seja dentu di nha kumunidadi o fora di nha kumunidadi N ten ki spresa nha intelektualidadi Pamodi nos sidadi alves si bu ka ten intelektualidadi otu ora nu ta kore pa kriminalidadi I kel é un kuza ki sta kontise sta travesa ta txeu idadi. atravesa txeu faixa etária i txeu gentis ta konporta di un forma otáriu, ignoranti ô ka ta para pa txeka pa frenti, ka ta txeka ses menti. Kel-la é un forma di freestyle. Freestyle é kel forma di bu spresa, bu liberta i bu mostra bu kultura, bu pensamentu, bu vizon, ta fla bu kurason, bu xinti batimentu, bu xinti tudu kel mumentu, bu sentimentu. Kel-la ki é freestyle. Freestyle é inprovizason, xinti kel pulsason di kurason. Ta ben, freestyle é kel-la. Freestyle é un forma di bu spresa, di bu muvimenta, bu spresa, man. Ten ki spresa, spresa, spresa. Kel-la ki é freestyle. Freestyle é un kuza repentinu, kuza di mumentu, kuza ten ku sentimentu, ku ka ten ku intelektu, ku ta ben pa dentu. Kel-la ki é freestyle, un kuza ki ta tra pa fora, bu ta spresa-l di spontaniu, bu ta ntende, mumentaniu. Kel-la ki é freestyle. Freestyle, kuza ki bu ta intende pa freestyle? Freestyle é responde a inpulsu. É põe impulso, nem kre ke freestyle. Onti se você pega microfone com óleo de impulso. Freestyle simplesmente responde impulso. Sim, pode ser como que faz um documentário. Mas, é claro, mas que é necessário. Aquilo que é freestyle, o que é que você faz nesse momento. Então, você está expressando com sentimento, você está expressando com amor. Mas nem você está aliviando a dor, mas nem você está aliviando tudo aquele sofrimento que tem para dentro. Mas é claro aquilo que se reflete na internet. É freestyle. Pode é bomba. Pode é casa, nem pode é minha amiga assim, é bem atrás, que freestyle. Sabe? Poetizar, nem é, é, é poesia, nem. Mas só que tem que ser com quando for com consciência, você checa. É tem que ser com lógica. É uma necessidade fisiológica. Eu tenho que estar fazendo, nem. Mas o corpo tem que se satisfazer do mente, nem. Aquilo que responde a impulso, nem. Qualquer coisa que o é aburridor, bang, está fala sobre ele. Que tem que ser simplesmente burrimano, nem. Mas eu tenho que falar dele, nem. Mas pôr naquele mesmo conteúdo, nunca pega sair daquele contexto. Por isso, quando a freestyle, tem que usar aquele contexto. Checa.